ua ib tug tub rog los txhais tau tias thab ham nws tsis yooj yim kiag. Ntawm peb cov txiv neej yug rau lub caij ua tsov ua rog loj heev. Lub caij tsov rog ces peb nyuam qhuav hnov peb pog lawv peb yawg piav hais tias khiav suav rog, ntshai suav rog tuaj no, qhov ntawd nyuam qhuav zoo nkaus li yuav luag ntsiag xwb, twb ho rov qab pib hais tias khiav Nyab Laj no tuaj lawm. Ces peb ces yog cov rog tias khiav Nyab Laj, ntshai Nyab Laj no ntag. Ua tub rog 18 19 xyoo rau yav tod ces kuj xav tau hais tias cov ntawd kuj loj txaus lawm. Ho dua li ib txhia ces tau ua 12 13 xyoo xwb mas yog me kawg nkaus. Muaj cov thab ham Hmoob, thab ham pwb thawj, cov thab ham Nplog, ces yog cov me tshaj plaws, me me tas zog li. Yeej noj tsis txaus, hnav tsis txaus mas txom nyem kawg nkaus li. Luag tej tub rog Nplog mus rau tub rog Thaib, tub rog Amelikas, luag noj zoo, hnav zoo, luag muaj kas fes, nab tas, mis nyuj, muaj roj teeb, muaj khoom noj khoom haus txaus nkaus, muaj luam yeeb haus. Txog caij noj, luag yeej muaj nqaij qaib, nqaij npua, nqaij nyuj nqaij twm noj tib si. Ho peb cov tub rog Hmoob mas noj tib thooj mov nplaum qhuav nkaus nkaus xwb ntag, tsis muaj dab tsi li. Mus txog ntua rau xyoo, ze kiag xyoo 69 mus nce kiag 70 ntawd, thiaj li mam muaj cov kaus poom nqaij no ntau zog tuaj. Yeej yuav muaj ntev los lawm tab sis mas tsawg heev li yeej tsis tau noj li. Txij li xyoo 69 70 ntawd mas cov kaus poom nqaij no mam pib ntau zuj zus tuaj mas tsuas nco tau noj thooj mov nplaum ntxuag kaus poom nqaij xwb, ho tsis tau xab npum, tsis tau luam yeeb, tsis tau dab tsi li, mas tsheej hli yeej tsis tau da dej, khuv kauv heev. Hnav ris tsho yeej tsis ntxhua li, tsheej ob peb hnub mus rau hli, kawg hais tias ris tsho muaj tuv lawm no los mus ua tub rog thab ham txom nyem npaum li ntawd. Mas txoj kev thab ham mas muaj teeb meem thiab nco ntau tsav ntau yam, xws li hais tias cov hluas yus ua tsov ua rog lawm, yus rov qab los txog vaj txog tsev, nco nco hluas nkauj, mus saib hluas nkauj yuav txiv tag los tu siab ib zaug ua luaj li. Ho nyob li cov ho muaj poj niam los yeej nco nco poj niam tas zog li, poj niam lawv yeej nco yus tas zog tas zog li. Tej tug nco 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 ces twb tsis muaj txoj hmoo sib pom hlo li los muaj li. Tsis hais tus niam, tsis hais tus txiv, tsis hais tus hluas nkauj, tsis hais tus hluas nraug, ib leeg yeej muaj ib lub siab ib lub ntsws, koj nco kuv, kuv nco koj, sib hmov sib tshua. Tiam sis txog thaum kawg muaj ib tug tsis nyob lawm, los tsis pom, ua rau lub ntiaj teb no tsaus ntuj nti thiab ntsia sab ntuj twg los sab ntuj twg daj tag. Yog li ntawd, txoj kev txij nkawm nkauj nraug raug txoj kev ua tsov ua rog no muab faib, mas muaj tus puav yeej tu siab kawg nkaus li hais no. Xav rau lub siab hais tias thaum twg mam li tau mus txog nram tsev. Tus poj niam los yeej xav tau thaum twg kuv tus txiv mam li tau los, tab sis tej tug ces twb tsis tau raws li txoj kev xav li, yeej cia li ploj lawm li los muaj. Ho tej tug nyob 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 tsheej hli tsheej xyoo mam los txog mam li tau los sib ntsib, es mam piav txoj kev sib nco xwb, mas yeej yog nco kawg nkaus. Tuaj thab ham nyob mas kho siab thiab txom nyem thiab no thiab los nag muaj ntau tsav ntau yam nyob rau hauv no. Lub caij npaim 3 moos mus rau 4 moos ntawd es lub dav hlau ya los rau Looj Ceeb mas peb mas kho siab kawg nkaus li na, hnov lub suab dav hlau nrov zoo li no. Lub suab nyob hoom dav hlau no mas peb mas hnov mas yeej kho siab los txog ntua niaj hnub nim no. Cov laus laus twb tuaj nyob teb chaws no hnov lub suab dav hlau no nrov ces yeej kho siab heev. Thiab hnov txog lub vij thaj nyuj nrov, es lub vij thaj nyuj lam puag nram Vias Cas tuaj thaum xub xub thawj. Tom qab no ces kuj hnov lub xov tooj cua Hmoob Los Vas Phauj nyob Looj Ceeb xa tuaj lawm thiab. Ces cov ib nyuag ua nais loj zog ces ib leeg yeej khuam ib lub vij thaj nyuj, lub vij thaj nyuj zoo li qhov nej pom no. Xyoo 1962 rov yav ces lub vij thaj nyuj hu tias National, peb Amelikas hais tias yog National no, yog ua ntawm teb chaws Nyij Pooj tuaj, ces yog lub me zog thiab lub xim dub, nrov muaj zog heev, txais tau deb heev li. Dhau los mus rau xyoo 1967 68 rau saud ces muaj cov lub xim liab no zoo li no tuaj pauv lawm. Ces hais txog lub vij thaj nyuj no ces txhua txhua tus neeg laus thiab cov qub tub rog thiab sawv daws pom ntshe sawv daws yuav nco heev, ntshe sawv daws yuav kho siab tas zaj tas zog li pom tej zoo li no. Ho txoj kev ntshai ces tsuas yog ntshai qhov suab riam suab phom nrov nkaus nkaus xwb, peb ua tub rog nyob rau lub sij hawm ntawd. Mas muaj ntau yam heev, mam li pib lawm yav tom ntej dua na. Tshuav ib qho thaum yuav xaus no, kuv yuav muab coj los piav rau nej cov ua kwv los yog cov ua tub uas nej txawj mus hauv Facebook los yog txawj mus saib hauv YouTube. Thaum nej pom thiab hnov kuv qhov cov duab cov lus no lawm, nej muab share mus rau nej niam nej txiv, mus rau nej tus txiv ntxawm, mus rau nej tus tij laug uas cov qub tub rog, es kom sawv daws tau hnov daws sawv daws tej kev kho siab, chim siab, tu siab, poob plig, tau ceeb tau ntshai, yav tag los tau muaj plaub tsib caug xyoo no lawm. Thaum peb los mus mloog txog cov lus hauv no, yuav tsis haum koj siab thiab yuav tsis raug kuv siab, vim koj txoj dab neeg txawv kuv txoj, kuv txoj los kuj txawv koj txoj thiab. Ob tug kwv tij phooj ywg mus tib txoj kev los nkawd yeej los piav txawv zog thiab. Ces yog li ntawd no peb txhob sib thuam. Kuv pom muaj qee tus mas koj piav tsis yog kuv zaj, kuv piav tsis yog koj zaj ces cia li sib thuam mas tsis yog. Yog li ntawd peb twb los laus lawm, cov hnub nyoog li peb twb yog 60 tawm rau yav saud lawm xwb. Peb thiaj pom, peb thiaj paub. Kuv mam li yuav pib hais kom tag tag rau sawv daws tau mloog yav tom ntej. Ua tsaug.